هذا الصديق العزيز الذي يمثل دولة وقفت مع ثورة 17 فبراير وقدمت كل الدعم لإنجاح هذه الثورة. كنا نتمنى لو زارنا في وقت ليس في هذا الوقت الذي تعرضت فيه السفارة الفرنسية لاعتداء غاشم، لاعتداء إجرامي، لاعتداء إرهابي عن طريق سيارة مفخخة، حيث سببت دمارا كبيرا في السفارة. وأيضا هناك 2 من زملائنا الدبلوماسيين الفرنسيين الذين أيضا كانوا ضحية هذا الاعتداء. وفي نفس الوقت لم يقتصر هذا الاعتداء على السفارة الفرنسية، ولكن أيضا كان ضحيته العديد من المنازل وأيضا بعض الجرحى من المواطنين الليبيين. ولا يسعني في هذه اللحظة إلا أن أعبر عن إدانتنا لما حدث، ونعبر عن تضامننا الكامل مع فرنسا الصديقة حكومة وشعبا، ومع زملائنا الدبلوماسيين في طرابلس، ومع سعادة سفير فرنسا هنا. وفي نفس الوقت نعبر عن تضامننا القوي مع أهلنا وأبناء وطننا الذين كانوا أيضا ضحية هذا الاعتداء الإجرامي. ونحن نود في هذه المناسبة أن نقول بأن هذا الحدث الإجرامي لا يزيدنا إلا إصرارا لكي نستمر في بناء دولة المؤسسات والقانون، وأن نكافح الأعمال الإرهابية بكل جدية. وفي نفس الوقت نعبر أيضا عن استمرارنا القوي في تعزيز علاقاتنا وشراكتنا مع الدولة الصديقة فرنسا ومع الشركاء الآخرين، سواء كان من الأشقاء أو من الأصدقاء. أكرر ترحيبي مرة ثانية بصديقنا معالي وزير الخارجية السيد فابياس، وأود أن أعطيه الكلمة. Monsieur le ministre, vous avez la parole. Merci. Monsieur le ministre, mesdames et messieurs, je viens ici à Tripoli, malheureusement dans des circonstances dramatiques, puisque vous savez que ce matin, vers 7 heures du matin, un attentat terroriste a détruit quasi-totalité de notre ambassade, blessant 2 gendarmes, blessant aussi des personnes du voisinage et portant un coup volontaire destiné à tuer. معالي الوزير، السادة الحضور، اسمحوا لي قبل كل شيء أن أقول بأن زيارتي هنا جئت إلى ليبيا فور سماع خبر الاعتداء الذي جرى على سفارتنا في طرابلس، وهذا الاعتداء جرى في الساعة 7:05 هذا الصباح، وقد نال من المباني ولكن أيضا من الدبلوماسيين الفرنسيين والسكان المدنيين قرب السفارة. فهذا هذه العملية الإرهابية كان هدفها القتل. Le président de la République m'a demandé de me rendre ici immédiatement, ce que j'ai fait. طلب مني رئيس الجمهورية الحضور فورا إلى ليبيا إلى طرابلس، وها أنا جئت. Nous avons à la fois constaté les dégâts matériels considérables. لقد عاينا بأنفسنا مدى الدمار والخراب الذي لحق بالمباني.
Nous avons rendu visite, bien sûr, aux blessés à l'hôpital. قد زرنا الجرحى في المستشفى وفي العناية الفائقة. L'un des deux gendarmes s'en tira sans grand dommage. L'autre, malheureusement, a dû être opéré à la fois d'une blessure sérieuse dans le dos et d'un traumatisme crânien. الاثنين من الحراس جرحوا في هذا الاعتداء. أحدهم جروحه مقبولة طفيفة ولكن الآخر في حالة في العناية الفائقة وقد أجريت له عملية فقد أصيب في رأسه وفي كتفه وظهره. Je remercie les chirurgiens libyens qui l'ont pris en charge et nous avons en même temps dépêché un avion médicalisé qui, le moment venu, pourra le ramener en France. أشكر الأطباء الليبيين الذي سارعوا إلى إسعافه وعلاجه ولقد ننتظر بين الحين والآخر طائرة إسعاف فرنسية من باريس. Nous condamnons avec la plus extrême vigueur cet attentat lâche et odieux fait pour tuer. نحن نشرب بقوة وبأشد العبارات هذا الاعتداء الذي هدفه قبل كل شيء القتل. Nous demandons qu'une enquête soit diligentée immédiatement pour retrouver les coupables et les châtier. تم فتح تحقيق لتحديد هوية الفاعلين واللحاق بهم وإمساكهم وعقوبتهم. Nous remercions le gouvernement libyen et les autorités libyennes de leur totale solidarité et de leur disponibilité entière. ولقد أكدت لنا الحكومة الليبية والسلطات الليبية على كامل استعدادها للتعاون معنا في هذا المجال وأبدت لنا كافة المساندة والاستعداد للتعاون. Le président de l'Assemblée, le Premier ministre, le ministre des Affaires étrangères, les autres membres du gouvernement nous ont accueillis et disent au peuple français leur solidarité totale et leur volonté de retrouver les coupables et de les punir. لقد التقينا برئيس المؤتمر الوطني ورئيس الحكومة الليبية والسيد وزير الخارجية ولقد أكدوا لنا تضامنهم مع الشعب الفرنسي ومعنا. Mais ce n'est pas simplement la France qu'on a voulu toucher, c'est l'amitié entre le peuple libyen et la France et d'une façon plus large, tous ceux qui luttent contre le terrorisme. لم يكن الهدف هنا فرنسا فقط بل هو قبل كل شيء علاقة الصداقة وأواصر التعاون بين فرنسا وليبيا. C'est pourquoi j'ai particulièrement apprécié que les autorités libyennes disent qu'il ne faut pas relâcher l'amitié franco-libyenne, mais au contraire la rendre encore plus forte. ولقد سررت بما قالوا لما قالوا لي المسؤولين الليبيين الذين أكدوا لنا بأن الوقت الآن لتكثيف العلاقات وليس لإخمادها فنحن يجب أن نعمل على تقوية أواصر التعاون بيننا. Et il est indispensable que dans ce pays, comme dans tous les pays autour, la sécurité puisse être assurée et la lutte contre les groupes terroristes. ومن الأولويات في هذا البلد ولكن أيضا في المنطقة هي أن يعود الأمن إلى هذا البلد وأن تكثيف المساعي إلى ذلك. D'ailleurs, un juge antiterroriste arrive cet après-midi de Paris pour mener, en liaison avec les autorités libyennes, les enquêtes nécessaires. وسيصل إلى طرابلس في هذا المساء قاضي التحقيق المختص بالمسائل الإرهابية من فرنسا وهو سيأتي ليتعاون مع التحقيق الليبي. Dans quelques instants, je verrai les membres de la communauté française en liaison avec l'ambassadeur de France, que je remercie pour son action et sa diligence, et je dirai à la fois au personnel diplomatique et aux ressortissants français que les Libyens, les autorités libyennes tiennent beaucoup à ce qu'ils restent ici, à ce qu'ils développent leurs activités et l'amitié entre la Libye et la France. سألتقي بعد قليل ببعض أفراد الجالية الفرنسية والدبلوماسيين المتواجدين في طرابلس ومع مساعي سفير فرنسا المشكورة سنلتقي بهم لأؤكد لهم بأن
أصدقائنا الليبيين نريد أن نبقى وأن نكثف عملنا وتواجدنا في ليبيا. Parallèlement, j'ai donné des instructions pour que les mesures de sécurité soient renforcées dans l'ensemble de la zone concernée. وفي نفس الوقت فقد أعطيت تعليماتي لتشديد الإجراءات الأمنية في المنطقة لكل مقرات تواجدنا في المنطقة. Le gouvernement libyen prendra les dispositions pour que le travail de notre ambassade puisse être assuré sans discontinuité. قد تعهدت الحكومة الليبية بأن تقف إلى جانبنا لكي تستطيع سفارة فرنسا من إكمال عملها والاستمرار في عملها في طرابلس. Je terminerai en disant ceci, les terroristes qui ont voulu porter un coup à la France, à la Libye et à l'amitié entre la Libye et la France en seront pour leurs frais. وأريد أن أقول شيء أخير بأن الإرهابيين الذين أرادوا أن ينالوا من ليبيا ومن فرنسا ومن الصداقة بين فرنسا وليبيا سيخسرون في نهاية الأمر. Et je tiens à réassurer les autorités libyennes أريد أن أؤكد للسلطات الليبية de l'amitié du peuple français. من جديد عن صداقة المشاعر الصداقة الشعب الفرنسي للشعب الليبي. Merci. شكرا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا معالي الوزير. وما تتفضل معالي الوزير إن الهدف كان ليس فقط ضرب المصالح الفرنسية في ليبيا ولكن أيضا محاولة ضرب العلاقة والشراكة الوطيدة التي تربط بين فرنسا وليبيا. ونحن كحكومة Merci, Monsieur le ministre. Oui, cette frappe n'avait pas pour cible uniquement la France, mais l'amitié entre la France et la Libye. سوف نتبع أسلوبا مهنيا فيما يتعلق بالتحقيقات بالتعاون مع الجانب الفرنسي. En ce qui concerne le gouvernement libyen, nous allons procéder en suivant une procédure parfaitement professionnelle et en collaborant avec les autorités françaises. للقبض على هؤلاء المسؤولين على هذا العمل الإجرامي الإرهابي وتقديمهم إلى العدالة. Pour rechercher et appréhender les auteurs de cet acte criminel et les présenter à la justice. ونحن على كامل الاستعداد كحكومة ليبية أن نقدم كافة التسهيلات للفريق الفرنسي للتعاون معنا في إطار تحقيق مشترك. En tant que gouvernement libyen, nous assurons nos amis français que nous sommes entièrement disposés à leur présenter et leur offrir tout notre soutien et notre coopération. وفي نفس الوقت نعد صديقنا معالي وزير الخارجية الفرنسي بأننا سنقدم كل التسهيلات للسفارة الفرنسية ولفريقها برئاسة سعادة سفير فرنسا هنا في طرابلس لكي تستمر في أداء مهامها من أجل تعزيز العلاقات وتعزيز الشراكات بين ليبيا وفرنسا. Je vous promets, Monsieur le ministre, que le gouvernement libyen fera tout son possible et le plus rapidement possible pour permettre à l'ambassade de France, à l'équipe de l'ambassade de France, à la tête duquel se trouve l'ambassadeur de France, pour qu'ils puissent continuer leur travail et continuer dans leur mission. واسمحوا لي أن نسمح لسؤالين اثنين نظرا لمعالي وزير الخارجية هناك بعض الارتباطات الأخرى ثم يرجع بالسلام إلى فرنسا. Nous allons donner deux questions, s'il vous plaît, parce que Monsieur le ministre est très pressé. السلام عليكم. طبعا في حديث رئيس الوزراء فابيوس وضح بأن العمل ليس موجه إلى فرنسا بل لدول أخرى، ووضح أن سيعطي تعليماته إلى دول المنطقة، فرنسا في المنطقة بتكثيف الأمن. هل توجد توضيحات على أن العمل ليس مقصود به السفارة الفرنسية في ليبيا وإنما مقصود به المصالح الفرنسية بصفة عامة، وأن هناك جهات معينة تسعى إلى ذلك؟ هل يمكن توضيح هذا الأمر لنا إذا أمكن؟ Donc, vous avez mentionné que la France n'était pas la seule cible par cet acte criminel, et vous avez mentionné aussi vos instructions pour renforcer la sécurité dans la région. Donc, est-ce que vous pouvez donner plus d'éclaircissements sur ce point-là? Oui, ce que j'ai voulu dire, c'est que
bien sûr, c'est malheureusement l'ambassade de France qui a été visée, mais c'est plus largement l'amitié entre la Libye et la France et l'affirmation de la part de groupes terroristes qu'ils n'acceptent pas la règle de droit. Voilà ce que j'ai voulu dire. Et en ce qui concerne les instructions, le gouvernement libyen a pris les instructions pour renforcer la protection en ce qui concerne la Libye. Et nous-mêmes, Français, nous avons renouvelé nos instructions en ce qui concerne les autres territoires qui vont depuis, je dirais, la côte atlantique jusque la péninsule arabique. ما أردت ما قلته أنا هو أن فرنسا هو بالفعل السفارة الفرنسية كانت هدف هذا العمل الإجرامي، ولكن أرادوا الإرهابيين أرادوا أيضا النيل من الصداقة بين ليبيا وفرنسا. وعندما تكلمت عن الإجراءات تشديد الأمن، فليبيا اتخذت إجراءات من جانبها لتشديد الأمن حول السفارات في ليبيا، ونحن بدورنا أعطينا أوامر لكي نشدد الإجراءات الأمنية في مقارنا، وهذا في أي منطقة من المحيط الأطلسي إلى الجزيرة العربية. كما تعلمون فيما يتعلق بالبعد الأمني في ليبيا، بطبيعة الحال أمن ليبيا هو يعتبر أمن دول الجوار، وأمن دول الجوار هو يعتبر أمن ليبيا، سواء كان في شمال أفريقيا أو في شمال البحر المتوسط. Comme vous savez, la dimension sécuritaire en Libye fait que la sécurité de la Libye est également la sécurité de son environnement immédiat, géographique immédiat. Et la sécurité de l'environnement immédiat géographique de la Libye est aussi le sien. وبالتالي فإن الأمن في شمال أفريقيا لا يقتصر فقط على موجودات ليبية، ولكن تعتبر مسؤولية إقليمية متكاملة فيما يتعلق بالأمن في شمال أفريقيا. La sécurité en Afrique du Nord ne concerne pas uniquement la Libye, la sécurité tient aussi aux dispositions et à la volonté des pays concernés. على مستوى الوطني كما تعلمون قامت وزارة الداخلية بإعداد وتأسيس فريق كامل لحماية السفارات، ونتيجة لهذا الحدث الإرهابي فإن وزارة الداخلية بالتعاون مع وزارة الدفاع ستكثف وجودها وتزيد من عدد هؤلاء المسؤولين على أمن السفارات وأمن الدبلوماسيين. Le ministère de l'Intérieur vient tout juste de former une force spéciale pour la protection des sites diplomatiques. Après l'attentat de ce matin, le ministère de la Défense et le ministère de l'Intérieur vont travailler ensemble pour sécuriser les sites des représentations des missions diplomatiques. Louise Gumuchan de l'agence de presse Reuters. Messieurs les ministres, est-ce que vous auriez des premières indications de qui pourrait être derrière cette attaque de ce matin? Monsieur le ministre Abdelaziz, est-ce que vous pensez que peut-être il y aurait des liens avec des attaques qu'on a vues sur les missions diplomatiques à Benghazi dans la dernière année? السادة الوزراء، هل لديكم أن تعطونا أي إشارة عن هوية مرتكبي هذا العمل؟ والسيد محمد عبد العزيز، هل تظنون بأنه يحمل نفس الطوابع للاعتداء الذي جرى في بنغازي؟ فيما يتعلق بهذا الموضوع من الصعوبة بمكان قبل ابتداء التحقيق أن نصل إلى نتيجة من هم المسؤولين على هؤلاء، وعملية التخمين في هذه اللحظة تكون عملية صعبة جدا. Il est très difficile, avant même le début, que l'enquête n'aboutisse et qu'on identifie les auteurs, de pouvoir parler de leur identité. Faire des pronostics à ce stade-là ne serait pas très judicieux. Même réponse. نفس الجواب. آخر سؤال لو سمحتي السيدة لنا. Karima Naji, correspondant de Naba TV. Monsieur le ministre, est-ce que cette attentive va d'une manière ou d'autre influencer sur les relations de coopération entre les deux pays? هل هذا العمل، هذا الاعتداء الإرهابي سيؤثر على العلاقات بين البلدين؟ Si cet attentat avait pour but de distendre les liens entre la Libye et la France, le résultat sera exactement l'inverse. كان هدف هذا الاعتداء الإرهابي هو
قطع أو فتور العلاقات بين فرنسا وليبيا فستكون النتيجة عكس ذلك. أكرر الشكر الجزيل لكم جميعا، وأود أن أنتهز هذه الفرصة أيضا لأشكر صديقنا معالي وزير الخارجية الفرنسي مسيو فابيوس على هذه الزيارة، ونتمنى أن نراه قريبا هو وفريق العمل معه إن شاء الله، واعدين بأننا سنقوم وسنستمر في تعزيز العلاقة والشراكة بين ليبيا وفرنسا. Merci beaucoup.